Ngisamsam kumhlaba seHout Bay. Bendilapha nge-8 kaFebruary ngePasika ndabe ndihleli phaa kulaa row yokugqibela kodwa kuthe sebesebe ubuthongo be-2 seconds. Ndabona umntu ovula ucango olumhlophe. Labe eli cango eli alivulayo apha ekugqibeleni icango mosapha ekoneni xa kudala livalwe okanye emzini kungekho bantu. Liba nezaa ntambo zesigcawu, ingathi lineentambo zesigcawu. Ndithi ke mna ke bulivale ntoni eli cango njoba ukhona ulivulayo ngoselide libe neengwengwezi. Ndizobulela amandla kaThixo. Icango livulekile nge-6 kaJuni. Ndithenge imoto. Ulivulile icango umntu ebendingambona ebelivalile. Ndiyabulela besendine-15 years ndicela imoto, ndiyasebenza, ndiyathengisa yonke loo nto but imali bendingayiboni. Ndizobulela ugcobo lalapha, ndizobulela uNkulunkulu kaHlula abathakathi.